Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo. Mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 14, mwai nĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2026. Na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndindolo kũnengelelwa vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbete amba kũnenga ala tũmanengie witũ. Tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Tafadhali, mũikakĩle maũsĩ ũndũ mũkĩlaa akuĩtwe, ũkona mũndũ asya, "Nyie nĩngaa maũsĩ maingĩ, eka nĩnge." Ngavana Wavinya Ndeti kũkũlya ene nthĩ methĩwe metho na kũeka kũkĩla mbũsĩ ila syusũe kĩw'ũ. We know hizo tear gas ni zao. Ningeomba tu waache tear gas zao Kitengela, wasikuje nazo Mombasa. Abdul Swamad Nasir kũthingĩlĩla kana kyama kya ODM kĩendee ũkwatana na vai mũaanĩko na kũsĩwa kyamanĩ kĩĩ. And I agree with you, I'm open and we should account for public funds that are appropriated. Silikalĩ ya kaũndĩ ya Makueni kũĩva mbee wa milioni 6 kwĩ ngwatanĩo ya mbunge sya kaũndĩ ila ũtũmĩi wasyo ũtesĩkĩe. Mkifanya revision ya mafuta, Kenyans are very much aware that mafuta yote iko Kenya saa hii as stocks and reserves. Na mũyumbe Nyoro kũkĩlya monyungunyĩsyo kũkonĩa ũthũkũmi wa silikalĩ, aitũla mũtĩ silikalĩ kwa ũthũkũmi mũthũku. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM, Abdul Swamad Sharif Nasir, kana vai mũaanĩko kyamanĩ kya ODM? Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM, Abdul Swamad Sharif Nasir, kana vai mũaanĩko kyamanĩ kĩu? Tũtũmĩe ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na tũyambĩlĩlya, ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda ene nthĩ kwĩthĩwa metho na kũeka kũlika mbũsĩnĩ syĩ kĩw'ũ. Wavinya aweta kana kaũndĩ ya Masakũ kũvikĩa vau ndĩnamba ũkũnwa mũno nĩ mbanga sya kĩw'ũ, na silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ nĩyĩyũmbanĩtye kwondũ wa mathĩna ala matonya ũkĩtĩkĩa ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Aneena kĩĩ ĩtina wa kyathĩ kya mathiko kũũya Mbilinĩ Kangundo ma kũmumasya Charles Kyalo, mwanake wa mũtũtia Paul Ngei. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mwandu Wavinya Ndeti aineena na andĩki ma ũvoo aweta kana no nginya ene nthĩ methĩwe na ũmĩĩsyo na kwĩsũvĩana na mĩtuo ya kũinga mbũsĩ kana kũlika mbũsĩ ivingĩte kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, kwĩthĩwa itonya kũmaetee mĩisyo. Aimathuthya ene nthĩ kũĩkĩĩthasya kana nĩmevitha kana kweteelanga ĩla mbũsĩ syavinga na kũendeea na syalo syoo. Ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, nĩenda kwĩa andũ maitũ, tafadhali, mũikakĩle maũsĩ ũndũ mũkĩlaa akuĩtwe, ũkona mũndũ asya, "Nyie nĩngaa maũsĩ maingĩ, eka nĩnge." Ve ũngĩ nĩnoonie vandũ anasya ainge na akua nĩ kyaũ? Nĩ kĩw'ũ. Tafadhali, ĩla twoona kwaua, ĩla kwaua, onake mbua wĩ ngalĩ ĩya ĩngĩ, enda ũvoye ũkomo. Tiw'o? Ũkome o ngalĩ ĩsu, mbua yeeka ata? Yathi, wĩke ata? Ũkĩlanĩlye. Aiweta kana kaũndĩ ya Masakũ ndĩnamba ũkũnĩka mũno nĩ maũndũ ma mbua mbingĩ. O ta ũu Wavinya Ndeti nĩwamakũlya ene nthĩ kũthama kũla matonya ona kwĩna mĩisyo, kana kũkũna livoti kwĩ silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ ĩla moona mĩisyo ĩtonya ũmakĩtĩkĩa ĩkonetye mbua, na ala nyũmba syoo syĩna mathĩna namo kũikunĩkĩla kũĩkĩĩthya kana mainethĩwa nĩ mathĩna kana kũvalũkĩlwa nĩ nyũmba ithi ĩla kwaua mũno. Maneno ya floods, ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, I've not lost anybody in Machakos County through floods. Na nataka kuambia watu wetu wakuwe makini sana wakati huu wa mvua. Unajua mito vile inafurika sasa. Wakuwe very careful when they are crossing the rivers. Na kama kumenyesha na uko pande ile ingine, kaa pande hiyo tu mpaka asubuhi, mvua, maji ipite, alafu uweze kupita. Let us be very careful. Mnakumbuka wakati ule mwingine tulikuwa na shida sana, eh? Watu wengine hata walifungiwa in some areas, tulikuwa tunawatoa na helicopter. So let us move to safer grounds so that tusikuwe na mambo mingi. Na watu waangalie kama wakati huu wa mvua kuna nyumba zingine zinaweza kuanguka. Ukiona mahali sio safe kwako, hakikisha wa jamani, Umetoka hapo, you move to safer ground. Nĩ kumana na kĩĩ vala Wavinya Ndeti wamenda ene nthĩ kũkũna livoti ĩla makitĩkĩwa nĩ mbanga ithi, na mũno mũno atongoi isionĩ sya ndũanĩ kwĩthĩwa nĩmanengana livoti kũla kwĩna mathĩna. O ta ũu weta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩvathĩĩe ilovia mbĩanu kũthĩnĩkĩa maũndũ onthe ala makonetye mbanga ĩvindanĩ ya mbua, na vai kĩndũ o na kĩmwe kĩtevo kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwasũvĩka na ndakwatwa nĩ thĩna kana kũtiwa nĩ mathayũ na nzĩa ite na itumi mbĩanĩu. Na ithyĩ ta Machakos County, ithyĩ twĩ tayari for any eventualities. Ithyĩ nĩtwĩvangĩte, twĩ na emergency fund, andũ maitũ makwata thĩna, twĩ tayari kũmatethya. Ngai namũathime. And we already as a county, we have emergency funds, so when emergency things come, we will be able to handle as a county. We are prepared as a county for any eventualities. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nthĩnĩ wa myaka na mwaka wa ũthũkũmi wa 2024, 2025, mbunge ya kaunti ya Makueni nĩyaĩvie mbee wa silingi milioni 6 kwĩ ngwatanĩo ya mbunge sya kaunti kana CAF, ĩla ũtongoi wa mbunge ĩno ũtatonya kũelesya ũndũ syatũmĩkie. Spika wa mbunge ĩno Douglas Mbili avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate maũndũnĩ ma kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũũko ila ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang'. Nĩwaweta kana ve na vata wa ngwatanĩo ĩno ya CAF kwĩtĩkĩlĩthw'a kĩ-mĩao na ũngĩ kũnenga ũthei mwĩki wa masavu ma ilovia sya mwene nthĩ kũkunĩkĩla ũndũ mbesa ila methĩĩtwe maitũma kwĩ ngwatanĩo ĩno itũmĩkaa. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Na kũtw'ĩka mbunge ya kaunti ya Makueni nĩ ĩmwe ya mbunge sya kaunti ila itũmĩĩte ilovia nesa nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2024, 25, makũlyo mavyũ ĩũlũ wa ũndũ mbee wa silingi milioni 6 ila mbunge ĩno yaĩvie kwelekela ngwatanĩo ya mbunge sya kaunti CAF syatũmĩkie nĩmeyumĩlye kavindanĩ kala spika wa mbunge ĩno Douglas Mbilu wavika mbee wa nzama ya kũthũima ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ kwelekela silikalĩnĩ sya mĩtiũũko mbungenĩ ya Senate. Since it is not auditable and there are no financial statements submitted to National Treasury or to Office of the Auditor General, and therefore an audit report, then it will be difficult at this sitting to be able to justify that expenditure. I must confirm. How is CAF incorporated? Is it a society? Is it a welfare? The society. Amemba ma nzama ĩno na ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang' maendekethya ngwatanĩo ĩno ya mbunge sya kaunti kwĩtĩkĩlĩthw'a kĩ-mĩao kenda kũnenga ũthei mwĩki wa masavu ma ilovia sya mwene nthĩ wa kũthũima ũndũ ilovia ila sinenganawa nĩ mbunge ithi sya kaunti kwa ngwatanĩo ĩno syĩthĩĩtwe iitũmĩka. 13 years into devolution, why is it so difficult to fix this CAF and COG funding issue? Who is not willing to do it and why? Because then we would be asking the questions that we're asking now to the OAG to tell us how the 6 million that the County Assembly of Makueni sent to CAF, how that money was utilized, whether there was value for money, whether there's loss of funds, or whether there are any irregularities therein. We have been part of the team that has been making efforts to ensure that then CAF is anchored into law. And I agree with you, I'm open, and we should account for public funds that are appropriated by the Senate and the National Assembly to the counties. I'm one of the speakers who have told my colleagues that you appear before Senate as the chairperson of the Assembly Service Board, not because you're Speaker of a County Assembly. Kavindanĩ kau, nzama ĩno nĩyakathĩa ilovia sya mwene nthĩ kwelekela mbunge ĩno ya Makueni, na vala maweta kana magavana ala manatwie kũlea kũvika mbee wa nzama ĩno ta mena mathĩna maingĩ ma ũndũ matũmĩĩte ilovia nthĩnĩ wa kaunti syoo. So we commend them. So, Mr. Speaker, your comments are spot on, that the people who are afraid of this committee are the people who have stolen. And if someone is doing a good job like you guys are doing, then you can see that coming here, we have now found a solution to this problem of SOCAT and CAF that has been with us for a very long time. So. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Ngavana wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwookĩlya monyunginyĩsyo kũkonya ũthasyo wa nyũmba sya maũvoo kwambata kwa mauta ma ngalĩ nũndũ kĩsomo kĩendeeye Kenya. Aineenea kyathĩnĩ kya ũtuva amanyĩw'a sukulunĩ wa imwana wa Weithaga Senior School ũla wĩ kauntinĩ ya Murang'a, Nyoro nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvinyĩĩa nyũmba sya maũvoo kwa kũema kũĩva ilovia ila itaĩtwe nĩ nyũmba isu sya maũvoo kwĩsĩla matangaso ma silikalĩ. Kwonana nake, nyũmba mbingĩ sya maũvoo syendee kwĩsilĩla ĩvinda yũmũ kumana na kũema kũkwata ndĩvi isu, na vandũ vake maitwaa matangaso kũla mekũunĩka mo ene. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ũnaĩ mwene kĩvĩla wa maũndũ ma budget mbunge nene na ĩngĩ mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwaendee ũtũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa maũndũ kauta ala ũkũweta ta mataendete nesa ũndũ vaĩlĩte. Msijaribu Wakenya tafadhali. Nyoro nũkũweta kana ngalama ya maisha oyu ta yĩendete ĩũlũ kĩla mũthenya, kĩndũ kĩla ũkĩkonany'a na silikalĩ kũendeea kwongela ngalama ya mauta kĩla ĩvinda. Mkifanya revision ya mafuta, Kenyans are very much aware that mafuta yote iko Kenya saa hii as stocks and reserves was imported into Kenya before there was instability in Iran and the Middle East. And we know that. So, EPRA msifikirie Wakenya hawajui, wanajua. And, si mnajua? And number two, nyinyi wenyewe kama serikali, you have come in the open to say that there is no ship that has docked into Kenya carrying fuel products since the instability in Iran. And therefore it is obvious that mafuta ambayo iko Kenya was imported through the prices before there was instability in the Middle East. So we are calling upon you as EPRA and the national government. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices and blaming it on Iran. Kavindanĩ kau ĩngĩ, Nyoro nĩwaumbũla kana silikalĩ ta yĩendee na ũvinyĩĩa ũthasyo wa aandĩki ma maũvoo kwĩsĩla kwa kũmanenga wĩa nyũmba sya maũvoo wa kũtangaasa imanyĩthya na ĩtina mailea ũmaĩva, maitumaa nyũmba imwe sya maũvoo kwĩtha na vinya mwingĩ ũthũkũminĩ woo. The government inajaribu kuumiza media houses na njia ya kutolipa wao pending bills ambazo wanadai serikali through advertisements. And the government and the leaders of government are starving our media houses the pending bills because they want them to collapse. They are also starving them of businesses from government, channeling only to where they have interest, so that media houses can collapse, so that after imminent collapse, they then offer buyout bids to buy our media houses. Aneenie ndeto ii kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũnengana mĩthĩnzĩo sukulunĩ wa Waithanga Boys Senior School, ĩla yĩ kaũndinĩ ya Murang'a, vala wakũlya silikalĩ yĩandĩke alimũ 44,000 ma JSS ala ma intern kwa nzĩa ya kũtũa. Vile inafanya maneno ya kuajiri walimu katika internship, koti imesema hiyo haifai, na ni court, our judiciary. And therefore, government, kuonyesha tunaheshimu sheria, we must allocate money now in the current supplementary that is ongoing to confirm all the JSS, all the 44,000 JSS interns wakuwe confirmed into permanent and pensionable terms without waiting and without delay. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu wĩ ũneeni wa mũyumbe wa Kiharu Mundui Ndindi Nyoro, na tondũ twĩ tũnaweta. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, mũnini wa ndongoi ya kyama kya ODM, Abdul Somad Sharif Nassir, nĩwaĩkĩĩthya kana kyama kĩĩ kĩikala kĩkwatene, aithingĩlĩĩla kana mũaanĩko ũla umbũkĩte ndwaĩlĩte kũkonanw'a na kyama kĩĩ. O na ĩvindanĩ yĩĩ, ngalĩko ĩla ĩtongoew'e nĩ Seneta Edwin Sifuna ya Linda Mwananchi ĩvangĩte kũtwaĩĩsya ndambũka syayo ngalĩkonĩ ya kĩsoanĩ ĩtina wa mwai mũtheu wa Ramadhan. Kyama kĩĩ kya ODM, na kĩla kĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda ya myaka 20, kĩwetwa ta kĩendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ ĩtina wa mwambĩlĩĩlya wakyo mũtũtia Raila Odinga kũtiwa nĩ thayũ, na kĩla yu kĩaanĩkĩte ngalĩko ilĩ, ĩmwe ĩla ya Linda Ground ĩtongoew'e nĩ Oburu Oginga, na ĩla ya Linda Mwananchi ĩtongoew'e nĩ Edwin Sifuna. Angelina Musee ena maũvoo. Kwĩanana na mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya ODM na ũla nĩ ngavana kauntinĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩ kana vaiĩ na mũaanĩko wĩvo kyamanĩ kya ODM, eweta kana ala mevathĩte ti atongoi kana amemba ma kyama kĩu. I'm not aware of any of those two issues. I'm not aware of any factions within ODM. ODM is only one ODM. If someone else calls themselves a faction of ODM, they're not a faction. They are actually not ODM. Ũũ ũka ĩtina wa kũkũsĩwa kwa mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ vala vethĩĩtwe ve na ũkalĩko ũla ũtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ Oburu Odinga wa Linda Ground na ũkalĩko wa seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna na Babu Owino wa Linda Mwananchi. Nassir aeleana kana vaiĩ na mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ. Yu atongoi ma Linda Mwananchi nĩmakwĩkwatĩwa kũtwaĩĩsya ĩkomano kauntinĩ ya Mombasa kyumwanĩ kyũkĩte, vala Nassir waweta kana nĩathokya ĩndĩ maikaete ithokoo syoo vaa kauntinĩ ya Mombasa. Everyone is welcome. I'm only going to request ya kuwa waache because we know hizo tear gas ni zao. Ningeomba tu waache tear gas zao Kitengela, wasikuje nazo Mombasa. Hapa ni mji wa amani, kila mmoja aje aongee vile anataka kuongea, aende zake, atuachie mji wetu na amani. Ĩngĩ Nassir nĩwaleana na nzeke sya kana ve na ngusanĩsyo katĩ wa kyama kya UDA na ODM, aiweta kana nĩmakwĩkwatĩwa kũtwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya mĩtũkĩ na kyama kĩu kya UDA na kwĩtĩkĩlana maũndũ kauta ma kĩũteti. I actually don't see any tension at all. This is, it's a rivalry between, ni mambo ya kifriendly friendly tu. Yeah. And besides, unajua ile kitu ambayo kwamba tunazungumza ni kwa baada ya ODM delegates ikimalizika hii end of the month, kutakuwa na ODM delegates conference. It'll now give a basis in which we are going to be able to engage UDA. How are we going to engage UDA? What is the format? Wao watafanya nini, sisi tuweze kufanya nini? But for now, there's the only intent until after the delegates conference, then we will be able to agree on a way forward. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngwatanĩo ya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩyakũlya atongoi vaa nthĩ ya Kenya methĩwe na ũmĩanĩsyo mũnene na kũtwaĩĩsya mĩvango ya maendeeo vate ngavano mĩsinginĩ ya syama. Ũũ nĩ kwĩanana na ũneeni wa Sheikh Anas Abdallah, ũla waneena ĩvindanĩ yĩla makwatĩanĩa vamwe na atongoi me kĩvathũkany'o. Evo mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule, ũla nake aineena ĩvindanĩ yĩu yĩla wanengane lĩu kwa Asilamu asu mbee wa 50 sukulunĩ wa Township mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Sheikh Anas Ali Abdallah nũneenea vaa sukulunĩ wa Township ĩkomanonĩ ya Isilamu mbee wa 500 ala manewa lĩu nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ. Tumeweza kushirikiana na area MP Bwana Caleb kuweza kupeana iftar kwa ajili ya community ya Machakos Town. Nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na atongoi onthe. Ndaelesya kana o namo atongoi nĩmaĩlĩte ĩtha maithũkũma kwa vamwe matekũkavana kumana na mĩsingi ya syama. Ile tofauti ya kutokuhama chama hichi kwenda chama hichi, ili si kazi yetu sisi kama wananchi. Sisi kazi yetu tunachotaka ni nani anaweza kutufanyia maendeleo katika eneo letu, nani atakayetuletea maendeleo katika eneo letu la Ukambani kwa ujumla. Viongozi wamekuwa ni kawaida yao, kila inapofika mambo ya election ni kuhamia chama hichi, ni kuhamia chama hiki kile. Kwa hiyo tungeomba ya kuwa wao waangalie maendeleo ya wananchi yatakuwa namna gani, na haswa kitu tungeomba ni wao na kauli nzuri na maneno mazuri yanayoweza leta amani katika hii nchi yetu. Ili kusponsor hadi nikitoka mfuko, tutaangalia tena. Ana ũmakũlya atongoi kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba mathũkũme kwa vakuvĩ na silikalĩ, ndaumbũla kana we yu endeea na ũthũkũma ungu wa silikalĩ ĩla yĩvo na kũendeea kũetea ene nthĩ maendeeo me kĩvathũkany'o. Tulikuwa pale, mara tuko, mara hatuko. Tuko kwa mlango kwa sababu Maendeleo Chap Chap iko ndani ya serikali, si iko ndani ya Kenya Kwanza? Mara tuko ndani, mara hatuko ndani. Sasa Mheshimiwa Rais akatuuliza, "Sasa mko ndani ama mko nje?" Mimi nikaamua tuingie ndani, tusaidie wananchi, tuache kukaa kwa mlango, vitu zikigawanishwa ndani. Mimi nikaingia ndani, sasa mimi ni mtu wa UDA. Hakuna chama mimi naonaga ikiletea watu iftar. Kuna, hii ni chama? Si ni mtu? Ni mtu binafsi. Hakuna chama inalipiaga watoto fees. Ni mtu. Hakuna chama inaletaga maji. Kuna faida, kuna danger sana ya kukaa kando ya serikali. Nawaambia ukweli. Kabisa, ukweli. Vitu zikitokea hapa, mnaangaliwa, mnaambiwa, "Wakamba nyinyi hamko kwa serikali, wacha tuchukue wale wako kwa serikali." Na kunaendeleaga hivyo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Township, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo make Daniel Mwongela, tũsyoke nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM Abdul Swamad Sharif Nassir kana vai mũaanĩko kyamanĩ kĩu? Tũisye ngalĩkonĩ ya 23915 twose woni ũmwe, na ĩndĩ tũisisya ngalĩkonĩ ya YouTube. Mũtongoi TV nĩ Edwin Nzive kuma Athi Kaivĩsĩ Kitui, ndikwĩtĩkĩlana nake nũndũ kyama kya ODM ĩla mamumisye Sifuna maũndũ maekie kũthũka vyũ mwa. Okay, ũsu nĩ mũndũ Edwin Nzive. Na tũisisya ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Francis easya, Akenya ti atumanu, ODM yĩna Sifuna team. Okay. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twendete ũthyũmũo na tũisyokethya nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo menyu ngalĩkonĩ ya Facebook. Ndũkathi vaasa. Ketha nũthĩna ndũke, nĩ kyavaita ũitwe. Andũ aingĩ nĩmeũnyamaa maitũmĩa makili ma mbesa kũmantha ũiiti wa maũũ kĩvathũkany'o vate ũsũngĩo. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China, India, na Malaysia. Na kwa onthe ala malaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ, no nginya mwĩw'e nesa. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 10, kethĩwa Emali, vau Eden Mart. Wa katatũ wa matukũ 11, tũketha Makĩndũ, vau Savannah Hotel. Wa kana wa matukũ 12, tũkethĩwa tũiitĩa Machinery Baptist Church. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 13, tũkethĩwa Kibwezi, hotelinĩ wa Kambua. Ũima wa mwĩĩ nĩ ũthwii, na kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, oasis of excellence. Maũndũ Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa katatũ twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity, stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 12 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, floor ya nthĩ katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Sifa Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Atongoi kuma Kitui nĩmakũlya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya methĩwe maikonw'a maũndũnĩ na maitetheew'a ndeto ila syaneenewa kyathĩnĩ kĩ mwanya kya kũmanyĩthany'a andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kĩla kyatwaĩwa Syongela Kituinĩ kya Katĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa indo Jonathan Mweke nĩwakũlya ene nthĩ methĩawe maililye ũndũ atongoi methĩĩtwe maithũkũma mbee wa ũsakwani ũkĩte wa 2027. Nĩwanengane ũtethyo wa ivĩla sya ala matatonya kũtembea kana wheelchairs, mĩtĩ ya kũtembea na mĩio ĩngĩ ya ũtetheesya ala matetonya. Atongoi angĩ maikũlya andũ aya maumĩlw'e nĩ kenda matetheew'e. Onesimus Kyalo ena maũvoo. Inakulinda vizuri. Atongoi kĩvathũkany'o nĩmakomanĩe kĩsionĩ kya Syongela vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nthĩnĩ wa ũmbano wa kũkomany'a andũ ala me mamutha me mwanya kuma kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ ala angĩ makũlw'a kũmakonasya maũndũnĩ ma ndũa na kũmatethya nthĩnĩ wa mĩkalĩle yoo. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa indo silikalĩnĩ nene, Jonathan Mweke, nĩwakũlya atongoi kũsisya maendeeo ala mekwĩka kwĩ ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ twelekelwa nyuvaninĩ mũnene wa 2027. Kama mtu hajawafanyia kazi, huyo mtu aende apotelee mbali. Kila mtu anaomba kura this time around, lazima akuje kwa wananchi aseme ni nini amefanya. And that is what leadership is going to be about this time around. You cannot come here, kazi yako ni kwenda kucheza kwa stage, wengine kulete magoons, wengine kufurugana na kelele, na hakuna kitu nafanyia hawa wananchi. Hiyo tafadhali, as young leaders, Bwana President, we say sasa tunajenga mtaa. This time 2027 election, mtu akikuomba kura, uwaulize wazi mchana, wewe umetufanyia nini kama kiongozi? Mweke nĩwanengana ũtethyo kwĩ andũ aya vala wamanenge tũsululu, ndata sya ũtembea katĩ wa syĩndũ ingĩ. Juzi niliona video ikitrend. Kuna mzee kutoka Kisasi anaitwa Bwana Kilonzi, sijui kama ako hapa, Kilonzo, kwa mtandao na ikaenda viral, akisema anataka asaidiwe ndio akuwe mobile vizuri, asomeshe watoto wake, atafutie familia yake, na alikuwa anaomba wheelchair mpya ndio tumwezeshe kusonga vile anataka kusonga. Mzee, leo tumekuletea wheelchair mpya. Asante. Makundi kĩvathũkany'o namo nĩmaumie ũtethyo kwĩ andũ aya me mamutha me mwanya, vala manengane ũtethyo wa lĩu na atongoi kũkũlw'a no kana kwĩthukĩĩsya kĩo kya andũ aya me na mamutha me mwanya. Kwona mo asyai mekũlw'a kumĩlya onthe ala me na mamutha me mwanya mate mavithany'a kũya mĩsyĩnĩ no kana kũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ. Andũ aa nĩ represent ya methĩawa na mathĩna maingĩ, na most of the time people neglect them. Na we nĩwamakumbũka. Onake Ngai namũkumbũke. Kwoou nĩngũkũlya ala me maovisinĩ, mũsisye act ĩsu nĩ kana wĩthĩe nĩ mwa act upon it, especially the county government and the national government. Most of the things for disability like education is not devolved. Nĩkyo kwĩw'a ala alimũ vano, PS, makĩtya school, senior school, Kitui ndĩvo. Nasya mũvikĩsya mũsumbĩ vou, nĩ kana wĩthĩe at least in Kitui County we have a senior school dealing with disability. Ya kĩla neetĩtye, nĩwavikĩa kũnenga wheelchair kana tricycle ya kwĩ boost ya kũthi vala nĩthũkũmĩaa, na nĩwavikĩa kũ boost ona kĩndũ nĩ kenda ngambĩĩsye ũla ũei wa ngũkũ na naneenete na naaĩtye na nĩ support. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Twĩsonga na mbee, amwe ma amũika kuma kaũndĩnĩ ya Makueni na ala manaĩ na wĩkwatyo wa kũtetheka na mũvothi wa Nyota Foundation yu nĩmekwenda Mũsumbĩ William Ruto amaetee ĩseso yĩĩ Makueni, maiweta kaũndĩ ila ingĩ ta itethekete na ĩseso yĩĩ. Amũika aya meweta ĩseso yĩĩ nĩ ya vata na vala yĩũmatetheesya amũika aingĩ kwĩyumĩlya kĩũkwati o ũndũ ũmwe na kuma vaasa kana kwĩkala vaasa na syĩko sya ũsangĩlĩ. Titus Makawe na maũvoo. Amũika na ala methĩĩtwe na mea ma kwĩyĩuna na mũvothi ũũ wa Nyota Foundation, na ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a nĩ Mũsumbĩ William Ruto kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, nĩmaendee na kwĩkaĩla silikalĩ ĩmalilikane na kũmaetee mũvothi ũũ nĩ kana kwĩyĩendeesya kĩũkwati. Yu nĩnoose ĩvuso yĩĩ nĩkũlye mũsumbĩ witũ wa president witũ wa Kenya, nĩ kĩtumi kĩva kĩla ithyĩ tũtaavikĩwa nĩ Nyota Fund? Nyota Fund nĩyavikĩie anamũika aingĩ ma different counties. Watata ũsisya Masakũ nĩyavikĩiwe, watata ũsisya Mombasa nĩmavikĩiwe, Kisumu nĩmavikĩiwe, ĩndĩ ithyĩ ma Makueni tinavikĩwa nĩ Nyota Fund. Twĩũkũlasya o kwa ndaĩa ta ithyĩ anarika ala tũendee na kwĩyũkĩlya na viasala sitũ. At least president ũtwĩw'ĩe o tei, o ũke ũtũnenge, wĩthĩe ona nĩtweyũkĩlya. Na kusema ukweli, natata ũsisya i mbesa wongelange isu 22,000 wongelange, wĩthĩe nĩsyetha syĩ mbingaingĩ, wĩthĩe nĩtwe boost mũno vyũ, wĩthĩe kĩla mũndũ nĩwakwata wĩa wake na nĩwokĩla, wĩthĩe nĩwokĩla nesa vyũ. Yu amũika measya mũvothi ũũ nĩ wa vata, meweta kana nũkũmatetheesya kwĩyendeesya kĩũkwati, na vala maweta kana syĩko sya ũsangĩli nĩkũolekanga, nũndũ nĩmekwĩthĩwa na ũndũ wa kwĩka. Kĩndũ kĩngĩ nonaa mũno vyũ, anarika ano mũkwona maosa syĩndũ syene maikwosea ngenda, meosea nĩ kĩtumi nũndũ wĩa nĩmakũnie viasala na wavya kana wavalũka weethĩa mayũsa ũkĩla ĩngĩ. Nũndũ Nyota Fund nĩnavikie counties ila ingĩ, lakini kũu Makueni ndinesa ũkwata. Kwoou Nyota Fund ĩno nĩtũmyenda nũndũ ĩla navikie countries ila ingĩ, nĩnatetheesye wanarika aingĩ, nĩmanavingũie mabiashara moo na nĩmaendeesye nesa. Lakini kũu Makueni, pia no tĩkwenda Nyota Fund ĩvike kũu Makueni. Natata ũtembea sokonĩ imwe, sokonĩ wa Tawa, wa Kikima, wa Mbumbuni, ũthi ũkwĩthĩa biashara syĩ nthĩ vyũ nũndũ Nyota Fund ndĩvikĩte kũu. Kwoou president, nĩtũkũvoya wete Nyota Fund kũu Makueni. Na wete kũu Makueni tũka boost biashara sitũ, na ũkwĩthĩa nĩtwaendeesya kĩbiashara. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Twĩlika maũvoonĩ makonetye kĩsomo, mbee wa masukulu 15 ma sekondalĩ kũya Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩmatetheka na kompyuta na laptop kuma kwĩ ikundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ ta nzĩa ya ũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe ĩndĩ nĩmakwata maũtũĩka ala maĩlĩte no kana kwaĩlya ũũnĩ woo. Richard Mũnywoki, ovisa mũnene ũla ũtongoesye, kana ĩtongoesye ĩseso yĩĩ, nĩwenda silikalĩ kwosa na ũito vata kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a masukulunĩ onthe mena ilasi na kompyuta sya kwĩana nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBE wĩna ũunĩko kwĩ amanyĩw'a asu. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Richard Mũnyuki aweta kana ĩtambya yĩĩ mosie kwondũ wa kũkĩlya kĩsomo kya matukũ aya, na mũno kĩsomo kya kombyũta, kwĩthwa nĩ kya vata mũno kwĩ amanyĩw'a nthĩnĩ wa masomo mala meũsoma masukulunĩ na kũmaĩlĩlya ũnĩ woo. So, thank you. These computers, bearing in mind today's world, it is very digitalized. So, giving learners computers, we are moving very fast in technology. So learners are going to know how to use computers. Most of the works we are moving even to the AI world. So computers are going to improve technology through the learners of Kangundo and also improve their lives, 'cause everything today is very digitalized. So looking forward in future, everything and every child will be so empowered to use computer and improve their lifestyle. Vaa yenda silikalĩ kũkwata mbau kĩsomo kya maũndũ makonetye kombyũta isionĩ syonthe, kũĩkĩĩthya kana masukulu isionĩ sya ndũanĩ mena mwaki mwĩanu wa sitima, vamwe na myako na ilasi sya kombyũta kwondũ wa kwaĩlya kĩsomo kĩĩ kwĩ amanyĩw'a. We support learners through computers. We can also build computer labs in school and also try to issue laptops and computers. I think this can be a government initiative also through the CDF money and also the government kit, so that we can improve technology in our nearby school. Even if we are just starting with five, three, just a start, I think it can make a very big difference in technology world. So I encourage the government to also support the initiative now that it has already kicked off in Kangundo sub-county. On electricity, I think most of the learners in our nearby school, even most of them, they don't have night preps because of electricity issue. So we have low power generators that can support learners even to extend their education or maybe learning time from 7 to 9. So I think also the government need to look at that and try to support the school with generators so that it can be a very good backup plan in case we don't have electricity during, especially even during this rainy season. Ũneeni wake waendany'a na alimũ ala maunĩka na mĩtambo ĩno ya kombyũta, maiweta kana yĩna ũunĩko mũnene kwoo na kũkwata mbau kĩsomo kya kombyũta kũla kĩkwamĩte isionĩ sya ndũanĩ. The donation of computers, laptops for all the schools in Kangundo sub-county, and this will go a long way in assisting our learners to improve their performance. And now we are in the world of technology. They'll be very useful to the learners in IT. Our learners will be IT compliant, and we thank God. I would like to thank the Caring Heart community for these computers that they have gave to our schools. They will go a long way in helping our students to get ICT skills, especially now we are in the CBE era, where students must have ICT skills. Mũtongoi TV, kuma Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ twĩlekany'a na maũvoo asu make Boni Mũtĩsya. Tũsyoke ĩkũlyonĩ yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM Abdul Swamad Sharif Nassir kana vai mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ? Twĩsisya ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa David Mwe Mbithũka. Okay, asya mũaanĩko wĩvo mũnene, na ĩndĩ Dominic Makau nake aĩtye wĩvo. Twendete ũthyũmũonĩ na tũisyokethya nĩ maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Sheikh akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, mwĩmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Nthĩ ya Kenya na Ireland nĩsyeetĩkĩlana kwambĩĩa kũneenanĩsya nzĩa sya kĩndĩvi ila syĩkwĩtĩkĩlya manasi na aisikya kũthũkũma nthĩ ya Ireland. Mĩthenyanĩ yũkĩte, minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩyeteelete mũvango wĩanĩe aikathĩa kĩthito kya nthĩ ĩsu ya Ireland mũvangonĩ ũyũ, na kwasya kana nthĩ ĩsu nĩ anyanya ma nthĩ ya Kenya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩ mwanya kya kũtanĩa nthĩ ya Ireland, kana National Day of Ireland, kũũya ngalĩkonĩ sya Ilovi. Enjoy warm and long-standing bilateral relations established in 1979 and nurtured over the years through shared values, mutual respect, and a common commitment to sustainable development. I am grateful for the growth in our relations over the past decade, especially since the establishment of our embassy in Dublin in 2007 and the reopening of the Irish embassy in Nairobi in 2014. Our partnership is as strong and balanced as shamrock's three leaves, rooted in faith, hope, and tangible impact. For over a century, Irish missionaries have built schools and hospitals across our nation. I'm pleased that our governments and our people continue to build connections and people-to-people partnerships, not only at political level, but also through development partnership, with the two-way movement of our citizens for business, tourism and education, and increasingly through trade, so that our relationship will continue to go from strength to strength. In these days of extreme global challenges, particularly those posed by the conflicts here in Africa, in Europe and the Middle East, it's crucial that countries like Ireland and Kenya continue to work in meaningful partnership, built on the shared respect of our constitutions for human rights and for rule of law. Over the last few days, it has been wonderful for me to see firsthand the impact of that partnership here in Kenya.